Ammok ti style ti kuan, ti babae nga ganda-ganda. Rice cooker lang. Di na mo, kubra ti trabaho ti uneg ti balay. Luto kay napoy, nakakuskuson. Bali nga, met ti kasi, Mike. Pinaramanamo, na inapoy na niluto ko. Isa pa, mabalin adi ni, katim lang adi kulakulapot na. Joy? Tanga talaga to. Sayangin mo. Baga madik isali gidi kwa, nalungkot. Ay, ala! Mayabin. Ala, tumayaben. Halina at magsaya, dahil ang Baak at Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidiyan na si Baak at Andres. Kaya pamati nga babae, akala ko, pala ang tao. O, ano ba, ak? Umanay ato yan, ay kabil ta diay kuan. Sintong damdama. Apo, nakadado nga balangig kita, tala tinnalam. Oo, naimasata. Amo mo, naglutaw. Lutay mo na, sinigang. Ni, magad-o. Apay, ana, di uno nam nga lut ti mata lamais? Oh, marag. Tanga ka nga talaga. Nag-asawa ako, di ba magluto? Ata pala rekado na ti aramidem. Ana ti umunon nga ipisok ya ata lamais? Pwede mo. Di ba na to, puro asa-asawa ti muna nga bagbaga, di na pagay magluto. Awa na. Mukmut. Sa kati laya. Yata. Kita mo nga lamisi, nagdamag ka pa yun. Karne, karne baboy. Pagkarti ka, may. Pagkarti ka manon. Kaya. Nya, mabising kaan? Bro, mabising ako. Bayag kayo matagluton. Gana makabaybayag mo ata ni. Nagalak pa kasta ni. Siak man ako, guys. Kita, mabisintan, nakabaybayag ka, baka gramrampa ka pa nga man dyan, gugut ka la balangin. Wala, mati mo. Kuha nga ron, nagadalem. Nagadalem, binatok mo ko man, nahilig ka bumatok. Kita-kita mo, tama. Dapat di ka man niya, tala sumursurot, kinibak ka mo. Kapaya, ang marami. Gaw di balayan. Balayan nga. Anda, birukan na ka man ni Manong Andres ay. Isa ka mo, mutal nga, pinapandang orto, tagluto, birukin da. Mutal nga ito yung lalaki niya. Pinalpas ka diyan, pwede ti ka manon. Mabisinak nga ro dahil kayo nagbayad kayo matagluto. Mabisin. Apa nalaka? Nalaka ti kwa? Agkiskis ti labas? Ana, adado ti masao tayo to, kaysa di maramid tayo ni. Aldawin, no, pay naluto. Tugtug pay tabutog, buboy. Mukat. Talaga, talaga, gito. Kubay sa maa. So, na pagkuhan mo tan ito, no, si Madine, adi pagkuhan. Pumanaw ta, pumanaw ta. Kapag Pas, idang kat ako. Sapul ka pa, no, kati pagtudok mo to, yun, pang tinunaw. Naginhin ba nga ako atoy nga aglinis na rekado? Artoy kati nga taltalo, nawang ka di balayaw. Siyempre. Awa na to. Bagbakan niya, mitreng, no nagasawa ka, di man maglutaw. Amo? Sinaan da nga sinaan. Pag-asawa kayo mo nagluto. Sika, amo mo nagluto, di sika latan. Bisa lang, yawa na, atang style mo. Bagbaga ako. No ata pintas mo lang iti ilablaban mo, sinaan da ka. Ammok agluto. Dapat na Iti ammom nga diskarte. Lutuan. Oo. Kwa? Pansit canton, tapos nakset pie. Apay naraman namo, nay pansit canton ko na niluton. Kapatidan mo matpudot kay matyanan pay kay no paborit ka kay. Hindi, ah. Ammo mo agluto ti kua, innapoy. Ngem jay kua. Ammok ti style ti kua, ti babae nga ganda-ganda. Rice cooker lang. Di na mo, kubra ti trabaho ti uneg ti balay. Agluto ka innapoy, nakakuskuson. Bali nga, met ti kasi, Mike. Pinaraman namo, na innapoy na niluto ko. Baka lang siguro, kanana, untan ata ta kua, kastana. Pakitana, hindi pala agbaliw. Diyan, nagpudo. Dika ti nga taltalon. Nakayatmo, naka-aircon ka? Naka-aircon to. Awan dalak na kua. Kasta ni jacket. Bahala ka magbiag mo. Mga pangkataltalon, di ka galat ti long sleeve mo. Basta. Ta. Mabisin ti tao. Mabisin nga rudatan ko. Tantay mo pay, ukisan talaya, din pay nalnalpas. Nalpasan, sumana. Sa atin mit, dagadaganton, napo, wala kang pagbubuan tayo. Ta, bentong balatong. Di mo nangala kutsilyo, kasing dakkel naman. Supay, ah. Kayat mo ka, ay, namudol ti alaag. Kamumudol pay ni. Tayo nga malpas nga dagos ato, yung pagdalo. Balik ko. Partakan nyo kit dita, sa okay lang, sa umay ito. Kasi mit agita kuan, nalungtot nan, baka pati mata na, nalaylay, kabil mo. Ano, iwa-iwa ka pa. Oh. Okay. Isa pa, mabalin adi ni, katim lang adi kula-kulapot na. Joy? Tanga talaga atoy. Sayangin mo, eh. Baga madik isalig ijay kua, nalungkot. Ay, ala! Mayabin. Ala, tumayabin. Nakarunin na, eh. Maburit ka dano mo, eh. Ay, pisok ta kito ini, eh. Oh, galo pa sili na. Nakalakalaman si Bentaw? Madi. Madi. Kalangata. Baga patay, kalamansi kang baggoong. Bangag kan sa. Kaya naka grade 1, no? Ano lang timbaga da kanyang sulit alaay mo. Damot sukat jay, eh. Balik na jay. Damot lang. Ay, da sukat jay, ah. Tadam. Kakala kayo, eh. Hindi baga na agkakapamilya. Da, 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 da. Kakapamilya kayo, nakikakadwa kayo di man siya nga balay. Madi, sabali balay na ata. Eh, no mapan ni jay nga, eh. Posible madi mapan nga makipangpanganatan jay. So ngarud, adda lang ti Koko, apan mangan jay, sinapi amo ginnaw. Natural, kapamilya ngarud. Alangan madi maawisin, madi naawisin ni, bakit ni pa? Andres? Ay, sino mo? Nung pigsa mga Nang kaya mo, si kalatan mang mga anay. Balay mo. Wala. Pagtudok ko, ah. Ah, tuloy man lang. Kasakam. Sungrod mo, kasakanan. Naglisi. Baka nawa mo lahat ang tao, eh. Kwenta tayo na. Ay, madi, intono kam tumugwana, intono malima, intono malim tayo pay mangan. Baga may partak ta, tapos lumalampay. Pagtulog. Ginangalakan to mga kutsilyo, kasing kutkong ko pa, eh. Ni, sayang nga di bigkang. Tak man niya, tuno ah. Sipi, sipi, sipi. Here. Ayan. Eh, di kami nga pagdalo sa ato. Makinis, eh. Una yung boy. Nagkinis met ken nagkintamati kadi naman. Kaya gumgamit kami ta? Tani, GR4 Extreme Degreaser. Mayat nga pangikkat ti kuata, ti tumangkin nga grasa. Mabalin mo lang di lugang ko, ah. Nagdalus ni. Ito na yan, nagsilingay. Nay. Mayat, ah. Nay, nagdalus ta kadena na, nay. Oh. Maikkat pa isu, nay. Kulang ata, ibabad mo lang ti 3 minutes to 5 minutes. Samo kuskusin. Maikkat no kan? Tamni, nagdalus ni. Nagdalus ka pa isu, nay. Apay kanino mo tarata, oy? Kanyak, ah. Kay motormo ngay? Pahatakko na nga pagbayadko. Sayang ay. Nagkalas mo na ti sukatmo. Di bale, basta tumaray. Sabagay, ah. Oh, nagkinis na, nagsilingan na, eh. Kung pa'y makita mo nga langis na kadagrasa na, ah. Kita mo na, eh. Pagagatangan nga kasta. Di TikTok, Lazada, Shopee, da. Mabalin agurdur, maysa lang? Mabalin, basta da pagbayadmo. Agurdurakto man ngarud, ta gamitekmo di kadena. GR4 degreaser. Oh? Kita mo na, eh. Nagmayat buya na ya, dalus ni. Nagkinis ngarud na, eh.